מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף מ"ה עמוד א', מען טאר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. האט מען געלערנט אויפן פריערדיגע עמוד א מחלוקת צווישן רבה מיט רב שימי בר חייא וואס די הלכה ווען איך זאג א מענטש האט צוויי תחומין וואס איינס גייט אריין אינעם צווייטן הבלעת תחומין ווערט עס אנגערופן, זאג איך מילתא היא דאס איז א זאך ס'איז א שם דבר און מילא קען איך extend ן די עירוב אדער ניין זאג איך לאו מילתא היא ניין אז ס'העלפט נישט, אפילו איך קען extend ן אן עירוב, אפילו איין עירוב גייט אריין אין צווייטן עירוב, העלפט נישט דא אזא זאך, איז רבה געהאלטן לאו מילתא היא נישטא אזא זאך, און רב שימי בר חייא געהאלטן יא, ס'יא דא אזא זאך. ווי מאכט זיך עס א חילוק? אין אונזערע משנה. א מענטש וואס גייט ארויס לדבר רשות, ס'הייסט למשל ער גייט צו העלפן א יולדת, אדער גייט צו זאגן עדות החודש, אדער גייט צו העלפן איינעם פון א דליקה, איז די הלכה איז ער מעג ארויסגיין פון זיין תחום שבת. איז וואס איז לאמיר זאגן איז ארויסגעגאנגען פון זיין תחום 3000 אמות, ס'הייסט געגאנגען טויזנט צופיל, יעצט אויפן וועג זאגט מען אים stop, מען דארף דיך מער נישט האבן, דו קענסט צוריק אהיים גיין. איז זאגט די משנה באקומט ער א נייע תחום שבת אויפן פלאץ ווי ער איז, און יעצט קען ער זיך דרייען דארטן 2000 אמות קען האט א נייע תחום שבת. יעצט לפי רבה, יעצט בעצם קומט אויס אז די צוויי תחומים איינס גייט אריין אין צווייטן, ווייל די ערשטע די טויזנט די ערשטע טויזנט אמות בעצם איז א חלק נאך פון די אלטע און אויך פון די נייע תחום שבת, און מילא טאמער איך זאג הבלעת תחומין, אזוי ווי רב שימי בר חייא זאגט, פשט איז קען איך יעצט צוריק גיין פון זיין פלאץ וואס איז יעצט קען ער צוריק אהיים גיין, ווייל איך extend די גאנצע עירוב און איך האב יעצט א גרעסערע עירוב. מה שאין כן רבה געהאלטן ניין, לאו מילתא היא, און דווקא דארטן ווי די פלאץ ווי דו ביסט ביסטו קונה שביתה און באקומסט 2000 אמות, אבער צוריק גיין צו דיין שטוב און connect ן די נייע תחום צו די אלטע תחום דאס קען איך נישט טון. אויף דעם האט אביי געפרעגט די ערשטע קשיא פון א מערה, מען זעט ביי א מערה אז א מענטש וואס איז קונה שביתה אין א מערה, וואס די מערה איז 4000 אמות אבער פון אויבן איז עס ווייניגער, האלט יעדער איינער אז פון אויבן קען ער גיין די גאנצע distance אפילו עס איז כמעט 4000 אמות, פארוואס? ווייל איך זאג הבלעת תחומין היא. פרעגט די גמרא, אבער אזוי, וואס זאגסטו מיר אבער נישטא אזא מושג ווי הבלעת תחומין, איך זע דאך דארטן אפילו דארט ביסטו אויך מסכים? האט ער געענטפערט ניין, דו קענסט נישט קיין צושטעל, ווייל דארטן האט ער קונה שביתה געווען, דער מענטש האט קונה שביתה געווען אין די מערה, און מילא אויף אזא פאל קען איך זאגן הבלעת תחומין נינהו, מה שאין כן ווען דו ביסט נישט קונה שביתה אויף אזא פאל קען איך נישט זאגן הבלעת תחומין נינהו, און ממילא האט ער גוט פארענטפערט. יעצט קומט אביי און פרעגט אביי נאך א קשיא, מיט אנהייבן דף מ"ד עמוד ב' די לעצטע שורה, זאגט די גמרא והיכא דלא שבת לא, דו האסט מיר געוואלט ענטפערן אז וואס טאמער דו האסט נישט קונה שביתה געווען, קען איך נישט זאגן הבלעת תחומין, פרעגט די גמרא איז דען דא אזא זאך, זאג איך דען טאקע נישט הבלעת תחומין טאמער האט ער קונה שביתה געווען דארטן? והתנן אונז האבן געלערנט רבי אליעזר אומר, שתיים יכנס, ג' לא יכנס, א מענטש וואס גייט ארויס פון זיין תחום שבת, אויב גייט ער ארויס נאר צוויי אמות פון זיין תחום, ס'הייסט ביי 2000 בעצם וואלט ער זיך געדארפט אפשטעלן, און נארמאל אז דו גייסט ארויס האסטו נאר ד' אמות פון ווי דו ביסט שטעקן. יעצט זאגט רבי אליעזר, אויב דו ביסט נאר ארויסגעגאנגען שתיים, דעמאלס יכנס קענסטו צוריק אריינגיין. ג' לא יכנס, אבער אויב ביסטו אריינגעגאנגען, ביסטו ארויסגעגאנגען מער ווי דיין תחום שבת ג' אמות, דעמאלס ביסטו שטעקן אינדרויסן. זאגט די גמרא, מאי לאו, לכאורה וואס איז די סיבה פון רבי אליעזר וואס רבי אליעזר זאגט אזוי? זאגט די גמרא אזוי, ווייל רבי אליעזר לטעמיה, רבי אליעזר איז מפרש לפי זיין טעם, דאמר, והוא באמצען, אז וואס? אז די פשט איז ווען איך האב ד' אמות, זאג איך אזוי, דער מענטש איז stuck אינדערמיטן, פון ארום אים האסטו ד' אמות, ס'הייסט צוויי פון פארנט, צוויי פון די back און צוויי פון די זייטן. און ממילא זאגט רבי אליעזר וארבע אמות יהבו ליה רבנן כמאן דמיבלע דמי, די פיר אמות וואס רבנן האבן געגעבן, ס'הייסט איז בעצם א חלק איז נאך אינעם אלטן תחום, ווייל ער שטייט ביי 2002, האט ער פון הינטער זיך נאך צוויי אמות, וואס די צוויי אמות איז מיבלע אינעם אלטן תחום, און ממילא זאגט רבי אליעזר וקאמר יכנס, זאגט רבי אליעזר קום אריין, אז דו ביסט ארויסגעגאנגען נאר צוויי אמות, וויבאלד דו האסט נאך צוויי אמות פון הינטער זיך, וואס זענען נאך אין אן אלטע תחום, אבער אזוי יכנס קענסטו צוריק אריינקומען. זאגט די גמרא, פרעגט אביי צו רבה אלמא הבלעת תחומין מילתא היא, זעסטו דאך קלאר פון דארטן אז הבלעת תחומין איז מילתא היא, און מילא וויאזוי קענסטו מיר זאגן אז וואס? אז לאו מילתא היא, און בעצם נאר ווען עס קונה שביתה איז מילתא, דא איז דאך אוודאי געווען א פאל וואס האט נישט קונה שביתה געווען, ער האט נישט געפלאנט ארויסצוגיין פון תחום שבת, און ער קען דאך נישט פלאנען ארויסצוגיין פון תחום שבת, און נאך אלץ זעה איך אז וואס הבלעת תחומין מילתא היא. מילא איז א קשיא אויף דיך רבה, זאגט די גמרא, אמר ליה רבה בר בר חנה לאביי, האט רבה בר בר חנה געוואלט פארענטפערן א רבה, זיין רבי רבה, און ער זאגט, מדרבי אליעזר קמותבת ליה למר, דו קומסט מיר פרעגן א קשיא פון רבי אליעזר? רבי אליעזר איז א שיטה יחידאה, וואס קומסטו מיר פרעגן פון אים? ער האלט ווי רבנן וואס רבנן זענען זיך חולק אויף אים, וואס רבנן זאגן אז א מענטש גייט ארויס פון תחום שבת, איז ער שטעקן געבליבן און האט זיך נאר ד' אמות, נישטא אזאך ער זאל קענען אריינקומען. אמר ליה זאגט אים אביי אין, יא, איך פרעג יא פון רבי אליעזר, פארוואס? דשמיע לי מיניה דמר, ווייל איך אליינס האב געהערט פון א רבי רבה אז עד כאן לא פליגי רבנן עליה דרבי אליעזר, ווען קריגט זיך רבנן אויף רבי אליעזר און זיי זאגן טאמער ביסטו ארויסגעגאנגען too bad ביסט stuck אינדרויסן, דאס איז נאר אלא לדבר רשות, א מענטש איז ארויסגעגאנגען לדבר רשות, פאר זיינע אייגענע צרכים, דעמאלס זאג איך פארוואס ביסט stuck אינדרויסן, ביסט ארויסגעגאנגען דארפסטו בלייבן דרויסן אז ס'נאר זיין ד' אמות. אבל לדבר מצוה מודה להו, אבער טאמער ס'איז געווען לדבר מצוה, דעמאלס איז ער מודה, איז אפילו חכמים מודים, אויב ביסטו ארויסגעגאנגען נאר צוויי אמות קענסטו צוריק אריינקומען. אונזערע משנה רעדט זיך דאך אוודאי פון א דבר רשות, אזוי ווי מ'זעט אז ער מעג ארויסגיין, ער גייט העלפן פאר א צווייטן, אויב אזוי וואלט איך אויך געדארפט זאגן אז הבלעת תחומין מילתא היא, און ממילא זאגט אביי איך האב א שווערע קשיא אויף דיך רבה, וואס זאגסטו מיר רבה אז וואס, נישטא אזא זאך, ס'איז יא דא אזא זאך, און איך וועל דיר פרעגן פון רב לעזער, וואס איך זעה קלאר אז אפילו רבנן זענען מודה צו רב לעזער, און די גמרא ברענגט נישט קיין תירוץ מיט דעם, ביי דעם ענדיגט זיך די גמרא. זאגט די גמרא ווייטער, וכל היוצא להציל חוזר למקומו, געלערנט אין די משנה, אז וואס אז יעדער איינער וואס גייט ארויס להציל, איז חוזר למקומו קען זיי צוריק אריין קומען צו זייער פלאץ. לכאורה פרעגט די גמרא יעצט אזוי, ואפילו טובא, קען ער אפשר אפשר אריין קומען אפילו מער ווי דאס, הייסט זאג איך אז ער קען נאר אריין קומען זיין תחום שבת זיין 2000 אמות, אדער ניין, אפשר אפילו מער קען ער אריין קומען. זאגט די גמרא, והאמרת, עס הייסט די גמרא זאגט אזוי, בעצם ווען ס'שטייט וכל היוצא להציל חוזר למקומו איז משמע אז אפילו מער, אין אנהייב פון די משנה, לאמיר אנקוקן א מינוט די משנה, די משנה איז געשטאנען ווען איינער מי שיצא ברשות ואמרו לו כבר נעשה מעשה יש לו אלפיים אמה לכל רוח, יעצט די לעצטע ליין פון די משנה איז געווען כל היוצאים להציל חוזר למקומו, אז אויב ביסטו ארויסגעגאנגען להציל דעמאלטס איז חוזר למקומו, הייסט לכאורה איז משמע אז וואס? אז דו קענסט אפילו מער ארויסגיין, סאו די רישא זאגט אז וואס? אז דו ביסט ארויסגעגאנגען דעמאלטס האסטו נאר 2000 אמות, שפעטער די סיפא זאגט דו קענסט צוריק קומען, חוזר למקומן, ממילא פרעגט די גמרא, ואפילו טובא אפילו מער ווי דאס מעג מען צוריק קומען, וואס? דאס איז די ברייתא טוישט יעצט אז מען זאגט מען מעג אפילו מער ווי די תחום שבת צוריק קומען? זאגט די גמרא והאמרת רישא אלפיים אמה ותו לא, מען האט דאך געזען די רישא דווקא אלפיים אמה און מער נישט. אמר רב יהודה אמר רב, זאגט אמר רב יהודה אמר רב שחוזרים בכלי זין למקומן, דאס וואס די משנה זאגט מיר וחוזרים למקומן, מיינט נישט צו זאגן ווי ווייט ער מעג גיין, אוודאי מעג ער נאר גיין זיין תחום שבת אזוי ווי ס'שטייט אנהייב אין די משנה, נאר די סיפא פון די משנה לייגט מיר צו אז דו מעגסט מיטנעמען דיין כלי זין, דיין געווער, דיין שיסער, די זאכן, דיין כלי מלחמה, דאס מעגסטו צוריק ארייננעמען, כאטשיג בעצם עס איז מוקצה, זאגט די משנה ניין דו מעגסט עס ארייננעמען. פרעגט די גמרא, ומאי קשיא, וואס איז דיין קשיא, עס האט די גמרא נישט ליב געהאט די סתירה אין די משנה, ומאי קשיא, דילמא להציל שאני, אפשר טאקע דארף מען לערנען די משנה אז להציל איז שאני, ווען א מענטש גייט ארויס סתם פאר יולדת אדער גייט פאר פייער, דעמאלס זאג איך טאקע האסט נאר תחום שבת, אבער אויב גייט ער להציל, דאס הייסט א army, ער איז אין מלחמה, ער מאכט מלחמה און ער ראטעוועט די אידן דורך דעם, אויב איז אפשר שאני, אפשר טאקע געב איך אים מער ווי 2000 אמות, און פארוואס מוזטו צוקומען זאגן אז די סוף פון די ברייתא רעדט נישט פון די distance ווי ווייט ער מעג קומען, נאר ער רעדט אויפן כלים אז ער מעג עס ארייננעמען, אפשר טאקע א מענטש וואס גייט ארויס פון די army מעג ארויסגיין מער ווי דאס, האט ער נישט קיין תחום שבת און מעג אינגאנצן אריינקומען. ממילא זאגט די גמרא אז וואס? אלא קשיא הא קשיא, דו ווילסט צוקומען צו דעם פשט צו זאגן אז די ברייתא אז דער סוף פון די משנה רעדט נישט פון distance נאר זאגט ער אז דו מעגסט אריינברענגען די כלי מלחמה, אויב אזוי וועל איך דיר זאגן מוזטו צוקומען דורך א אנדערע וועג, אז וואס? דתנן אונז האבן געלערנט א משנה לגבי ראש הש לגבי עדות החודש שטייט דארטן בראשונה לא היו זזין משם כל היום כולו ווען מען קומט זאגן עדות החודש איז מען דאך קומען מעג קומען חוץ לתחום איז בראשונה אין אנהייב לא היו זזין משם כל היום כולו מ'איז געבליבן דארטן שטיין אויפן פלאץ וואס מ'האט געזאגט עדות איז מען געבליבן דארטן אין די ד' אמות אדער אין די חצר און מ'איז געבליבן דארטן פאר די גאנצע שבת. התקין רבן גמליאל הזקן האט רבן גמליאל הזקן געמאכט א תקנה שיש להן אלפיים אמה לכל רוח אז מ'קען גיין א נייע תחום שבת 2000 אמות לכל רוח ס'הייסט ביסט קומט קיין ארץ ישראל זאגן עדות החודש קענסטו דארטן ארום גיין באקומסט א נייע תחום שבת ולא אלו בלבד אמרו נישט נאר דער וואס קומט צו זאגן עדות החודש אלא אפילו חכמים הבאה לילד א פרוי וואס קומט העלפן צו מיין baby, והבא להציל מן הגייס, די army, די מיליטער, און מן הנהר, אדער איינער וואס קומט ראטעווען פון א נהר וואס איז פארפלייצט, אדער מן המפולת, א וואנט וואס פאלט אריין, און מן הדליקה פון א פייער, הרי הן כאנשי העיר זענען זיי אזוי ווי די מענטשן פון די שטאט, ויש להם אלפיים אמה לכל רוח, און זיי האבן 2000 אמות לכל רוח. און ממילא זאגט די גמרא, זעסטו פון דא, דא זאגט די גמרא, זאגט דא שטייט קלאר אז די משנה זאגט אז איך באקומסט 2000 אמות, ס'הייסט די גמרא מאכט א גאנצע ליסט, און א חלק פון דעם איז אויך די army, מן הגייס, שטייט אז וואס, דו באקומסט א תחום שבת פון 2000 אמות. אויף דעם וועל איך דיר פרעגן א סתירה, ותו לא, וואס ער באקומט נאר 2000 אמות, והאמרת אין אונזער משנה שטייט דאך כל היוצאין להציל חוזרין למקומן, אין אונזערע משנה שטייט דאך קלאר, די משנה אין עירובין אז וכל הבא וכל היוצא להציל חוזרין למקומן אז ער קען צוריק גיין אינגאנצן, און נישט נאר די 2000 אמות, האסטו דאך ממש א סתירה מיניה וביה, אין די משנה ראש השנה לגבי עדות החודש, וואס מען לייגט דארטן צו מן הגייס זאגט נאר 2000 אמות, און דא שטייט חוזרין למקומן. ווען לכאו' זעהט אויס אפילו טובא, אפילו מער ווי דאס האסטו דאך א סתירה. אמר רב יהודה אמר רב, אויף דעם זאגט רב יהודה אמר רב, שחוזרין בכלי זין למקומן, אז די משנה רעדט נישט ווי ווייט מען מעג גיין, ווייל אוודאי מעגסטו נאר גיין 2000 אמות, און ממילא אזוי שטייט אין די משנה ראש השנה און אזוי שטייט די משנה דא לגבי עירובין, נאר דאס וואס די משנה זאגט חוזרין למקומן מיינט בכלי זינן, אז מען מעג צוריק נעמען זייער כלי מלחמה מעגן זיי צוריק אריינברענגען אין שטאט כאטשיג וואס בעצם איז עס מוקצה, מעג איך עס צוריק אריינברענגען אין שטאט, און וואס איז די סיבה טאקע אז איך מעג עס צוריק אריינברענגען אין שטאט כדתניא, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, בראשונה אין אנהייב היו מניחין כלי זיינען בבית הסמוך לחומה, אין אנהייב פלעגט מען לייגן די מלחמה די כלי מלחמה עפעס א שפעציעלע הויז ממש אין אנהייב ביי די חומה, פעם אחת הכירו בהם אויבים, איינמאל די אויבים האבן געכאפט וואס טוט זיך דא, ווי ווי זיי לייגן אוועק אלע כלי מלחמה, ורדפו אחריהם זענען זיי נאכגעלאפן, ונכנסו ליטול כלי זיין, אז די אויבים זענען געקומען רחמנא לצלן אוועק נעמען די כלי זין, ונכנסו אויבים אחריהם, און די אויבים זענען אריינגעקומען דארט אין די הויז, דחקו זה את זה האבן זיך געשטופט איינער דעם צווייטן והרגו זה את זה און צווישן זיך אליינס האבן זיך איינער געהארגעט דעם צווייטן יותר ממה שהרגו אויבים, דורך די שטופעריי, דורך די פחד וואס זיי האבן געהאט האבן זיי זיך געשטופט און מער ווי וואס די שונאים האבן געהארגעט ביי די אידן, זיי זענען געהארגעט געווארן דורך די שטופעריי, דורך די פחד וואס זיי האבן געהאט, באותה שעה התקינו, אויף יענע צייט האט מען מתקן געווען שיהו חוזרין למקומן בכלי זין, אז וואס אז זיי קענען צוריק קומען בכלי זין קענען זיי צוריק קומען, און ממילא זאגט די גמרא, זעסטו דאך פון דאס אז וואס? אז בעצם אונזערע משנה, אז הייסט די זעלבע תירוץ, דו האסט פריער געוואלט זאגן אז אונזער משנה רעדט נישט פון דיסטענס, נאר אונזערע משנה רעדט אז דו מעגסט אריינברענגען די כלי זין, זאגט איך ביסט גערעכט, איך האלט אויך אזוי, פון דעם רעדט די משנה, אבער די פוינט איז די משנה קומט עס נישט ארויסצוברענגען פשוט ווייל אזוי ווי דו האסט עס געוואלט זאגן ווייל ס'דא א סתירה אין די משנה אליינס, ניין, די משנה ברענגט עס ארויס ווייל איך האב א סתירה צווישן די צוויי משנה'ס, איך האב די משנה דא ביי אונז אין עירובין, איך האב אויך די משנה לגבי דארט אין ראש השנה וואס שטייט לגבי עדות החודש, און ממילא ווייל איך האב א סתירה איינס מיטן צווייטן, מוז איך צוקומען צו די מסקנא און זאגן אז וואס, אז דאס וואס אונזערע משנה זאגט אז רעדט זיך דווקא ביי אז מעגסט אריינברענגען די כלי זין, אבער נישט אז די משנה זאגט אז דו קענסט גיין ווייטער טאמער דו גייסט פאר מלחמה. דאס איז געווען די ערשטע תירוץ. רב נחמן בר יצחק אמר, רב נחמן בר יצחק זאגט ניין, לא קשיא, כאן שנצחו ישראל את אומות העולם, כאן שנצחו אומות העולם את עצמן. הייסט בעצם זאגט ער בעצם קענסטו זאגן אונזער משנה טאקע רעדט זיך יא אז מ'מעג אריין גיין ווייטער. דאס וואס שטייט אז טאמער קומט ער להציל מ'איז חוזר למקומן רעדט זיך אז וואס? שנצחו די אומות העולם, זיי האבן געווינען די מלחמה, און ממילא אלס אלס זאג איך פאר די סאלדאטן אנטלויף גיי ווי ווייט דו ווילסט ווי ווייט דו דארפסט גיין קענסטו לויפן, מה שאין כן דאס די משנה זאגט דארטן לגבי ראש השנה ביי עדות החודש, אז דו האסט נאר 2000 אמות איז טאמער די אידן האבן מנצח געווען, טאמער די אידן האבן מנצח געווען, איז נישטא קיין שום סיבה פארוואס זאלן זיי גיין ווייטער, זאג איך אז ביז 2000 אמות קענסטו גיין, אבער מער ווי דאס קענסטו נישט גיין. סאו האבן דא צוויי תירוצים, אדער זאג איך צו פארענטפערן די סתירה צווישן די צוויי פלעצער איז אדער זאג איך אז פשוט איינס רעדט זיך אונזערע משנה זאגט אז דו קענסט טאקע גיין ביז 2000 אמות און די סוף כל היוצאים להציל חוזר למקומו דאס איז פשוט פאר די כלים, אדער זאג איך ניין, אז טאקע אונזער משנה זאגט אז וואס, די חוזר למקומו מיינט טאקע מער ווי דאס, אבער עס רעדט זיך טאמער די אויבים האבן געווינען, און די משנה דארטן לגבי די ראש השנה וואס ס'שטייט נאר ביז 2000 אמות, דאס רעדט זיך אז טאמער די אידן האבן געווינען ממילא נישטא קיין שום סיבה פארוואס זאל ער גיין מער ווי 2000 אמות. איז יעצט גייט די גמרא פארציילן א לייכטע ענין, דאס אז מען רעדט שוין פון די סארט זאכן גייט די גמרא נאך פארציילן עפעס פון דעם. זאגט די גמרא, אמר רב יהודה אמר רב, נכרים שצרו על עיירות ישראל, נכרים וואס האבן זיך באזעצט אדער וואס האבן מאכן צרות פאר די אידישע פאר אידישע שטעטלעך, אין יוצאין עליהם בכלי זיינען קען איך נישט ארויסגיין מיט די מלחמה הייסט קען איך נישט מחלל שבת זיין ואין מחללין עליהן את השבת איך קען נישט מחלל שבת זיין און וואס איז אייביג אזוי? איז עס יעדע פאל קיינמאל קען איך נישט מחלל שבת זיין? זאגט די גמרא ניין, תניא נמי הכי אונז האבן געלערנט נכרים שצרו נאר וואס במה דברים אמורים כשבאו על עסקי ממון, אויב קומען זיי נאר פאר געלט זאכן, ס'הייסט זיי ווילן זיך טשעפען און זיי ווילן אוועק נעמען זאכן, דעמאלט זאג איך דו קענסט נישט מחלל שבת זיין, אבל באו על עסקי נפשות, אבער טאמער קומען זיי פאר עסקי נפשות, דאס הייסט זיי ווילן אוועק, זיי ווילן הרג'נען מענטשן, זיי ווילן מאכן טראבל פאר די אידן, דעמאלטס יוצאין עליהם בכלי זיינען, קען איך ארויס גיין מיט די מלחמה זאכן, און מחללין עליהן את השבת און איך קען מחלל שבת זיין. לייגט די ברייתא צו דארטן, ובעיר הסמוכה לספר א שטאט וואס איז נעבן די בארדער, הייסט לעבן די גרעניץ, דעמאלס אפילו לא באו על עסקי נפשות זיי קומען זיי אפילו נישט קומען הרג'נען, נאר זיי קומען אוועק נעמען זאכן אלא על עסקי תבן וקש אפילו זיי ווילן נאר אוועק נעמען זאכן, יוצאין עליהם בכלי זיינען קען מען ארויס גיין מיט זיי מיט די מלחמה זאכן, און מחללים עליהן את השבת מען קען מחלל שבת זיין, זאגט רש"י ווייל די מינוט דו הייבסט אן זיך טשעפענען מיט די מענטשן וואס לעבן נעבן די בארדער, מען זעט אה דאס קען איך נעמען, איז הייבט מען שוין אן צו נעמען נאך שטעט און מען הייבט אן מאכן ריכטיגע מלחמות, און ממילא סטאפן זיי גלייך אין אנהייב, זאגט די ברייתא אז טאמער ס'איז א פלאץ וואס איז לעבן די בארדער, דעמאלטס קענסטו זיי גלייך אפהאקן אפילו זיי קומען נאר נעמען געלטליכע זאכן. אמר רב יוסף. בר מניומי אמר רב נחמן, ובבל כעיר הסמוכה לספר דמי, בבל איז אזוי ווי א שטאט וואס איז לעבן די גרעניץ, ותרגמו, וואס מיינט, בבל איז דאך א לאנד, בבל איז נישט קיין שטאט, ותרגמו איז אויסגעטייטשט נהרדעא, אז די שטאט נהרדעא איז געווען אזוי ווי א שטאט וואס לעבן די גרעניץ, און מילא אז טאמער ס'קומען גוים און זיי האבן זיך אנגעהויבן טשעפען אפילו ס'איז נאר פאר געלטליכע זאכן, דארף מען זיי גלייך מסדר זיין אויפן פלאץ און אפילו מ'קען מחלל שבת זיין פאר אזא זאך. און די גמרא ברענגט טאקע א ראיה אז טאקע אזוי איז עס, זאגט די גמרא דרש רב דוסתאי דמן בירי, מאי דכתיב וואס שטייט אין פסוק ויגידו לדוד לאמר הנה לספר ויגידו לדוד לאמר הנה פלישתים נלחמים בקהילה, די פלישתים זענען קומען מאכן מלחמה בקהילה דאס איז די שטאט, והם שותים את הגרונות, און זיי נעמען צו זאכן פון די גרונות ס'איז דארט ווי מ'האט געהאלטן די תבן די אלע זאכן די זאכן זענען געוואקסן, זאגט די גמרא תנא האט מען געלערנט קהילה עיר הסמוכה לספר היתה תנא אז די די קהילה איז א שטאט וואס איז לעבען די גרעניץ איז געווען, והם לא באו אלא לעסקי תבן וקש בעצם, די גוים זענען נאר געקומען צונעמען תבן קש בעצם נאר צו פשוט מאכן גניבות צוצונעמען זאכן פון די אידן, דכתיב, אזוי ווי שטייט אין פסוק, והמה שותים את הגרונות אז זיי זענען געקומען אויסצוליידיגן די גרונות, וכתיב ולמעשה שטייט אבער וישאל דוד בהשם לאמר, דוד האט געפרעגט בהשם ביי די אורים ותומים האט ער געפרעגט, האלך והכיתי בפלישתים האלה, זאל איך גיין און שלאגן די פלישתים? ויאמר ה' אל דוד דער אייבערשטער האט אים געענטפערט, לך, זאלסטו גיין והכית בפלישתים זאלסט זיי שלאגן והושעת את הקהילה, און דו זאלסט זאלסט אויסלייזן זאלסטו העלפן דארטן ביי די קהילה, דארט אין די שטאט. און די גמרא זאגט איז מסביר וואס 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 איז געווען די שמועס מיט דוד המלך, וואס איז געווען זיין פראבלעם, זאגט די גמרא אזוי, מאי קמיבעיא ליה, וואס איז געווען די שאלה פון דוד המלך, אילימא אי שרי אסור, אויב זיין שאלה איז געווען, טאר איך גיין פאר אזא סארט זאך צו טאר איך נישט גיין פאר אזא זאך, זאגט די גמרא הרי בית דוד בית דינו של שמואל הרמתי קיים, ס'איז געווען א בית דין וואס איז געווען יענע צייט, און ממילא אז דו האסט א הלכה'שע שאלה צו מעג איך יא גיין פאר אזא סארט זאך צו נישט, דעמאלטס גיי פרעגן דוד המ גיי פרעגן ביים בית דין, ביי שמואל הרמתי. נאר וואס, אלא אי מצליח אי לא מצליח, זיין שאלה איז געווען, על איך יא מצליח זיין צו על איך נישט מצליח זיין, דאס איז געווען זיין שאלה, דאס איז ער געקומען פרעגן ביי די אורים ותומים. דייקא נמי אזוי קענסטו אויך מדייק זיין דכתיב לך והכית בפלשתים, זאלסט גיין זיי שלאגן, והושעת את קהילה, און דו וועסט אויסלייזן, דו וועסט קענען העלפן דארטן, שמע מינה אז וואס אז דער אייבערשטער האט פשוט געזאגט יא דו וועסט מנצח זיין, הייסט דיין שאלה פון דוד איז נישט געווען צו מעג ער גיין צו מעג ער נישט גיין, ווייל ער האט געוואוסט אז ער מעג גיין, עס איז א שטאט וואס איז געווען לעבן די border, לעבן די גרעניץ, מילא מעגן האט ער געמעגט גיין. סאו די שאלה וואס ער האט געפרעגט אויפן אורים ותומים איז נאר געווען צו ער וועט יא מצליח זיין צו נישט מצליח האט דער אייבערשטער געזאגט יא דו וועסט מצליח זיין. לאמיר אנהייבן די משנה, זאגט די משנה, מי שישב בדרך א מענטש איז געזעסן אויפן וועג, ועמד און שפעטער אויפגעשטאנען וראה עס הייסט אדורכגעגאנגען בין השמשות וראה הוא סמוך לעיר און האט באמערקט אך קוק איך בין לעבן א שטאט, לאמיר זיך מצטרף זיין צו יענע שטאט, ממילא האב איך די גאנצע תחום שבת פון יענע שטאט, ולא היתה כוונתו לכך, אבער למעשה בשעת בין השמשות האט ער נישט געוואוסט און האט נישט געקלערט אז ער וועט זיין א חלק פון די שטאט, איז די הלכה זאגט די משנה לא יכנס טאר ער נישט אריינגיין עס האט אן אייגענע תחום שבת אזוי ווי געווען אויף יענע פלאץ, דברי רבי מאיר אזוי זאגט רבי מאיר. רבי יהודה זאגט, רבי יהודה אומר יכנס, ניין דו מעגסט יא אריינגיין, און אזוי האבן שוין פריער געזען אז רבי יהודה פרובירט צו אייביג צו צו ארויסברענגען זיין point זיין שיטה מיט א מעשה, זאגט ער אויך אמר רבי יהודה, מעשה היה ונכנס רב טרפון בלא מתכוון, אז וואס אז רב טרפון איז געווען אזא מעשה און ער איז אריינגעגאנגען אפילו האט נישט געהאט כוונה ערב שבת, נאך אלץ איז ער אריינגעגאנגען אין שטאט, האסט א ראיה אז וואס אז אפילו ביסט נישט מתכוון למעשה ביסטו לעבן א שטאט ביסטו קונה שביתה און ווערסט א חלק פון יענע שטאט. ברענגט די גמרא א ברייתא וואס וואס שמועסט אביסל מער אויס וואס איז געווען די מעשה מיט רב טרפון, זאגט די גמרא תניא האט מען געלערנט אמר רבי יהודה מעשה ברב טרפון ס'איז געווען א מעשה מיט רב טרפון שהיה מהלך בדרך ער איז געגאנגען אויפן וועג ערב שבת וחשיכה לו ס'איז געווארן טונקל יעצט ולן חוץ לעיר אז ער איבערנעכטיגט אינדרויסן פון די שטאט ס'הייסט ס'איז געווען סמוך אבער אינדרויסן פון די שטאט לשחרית אינדערפרי שבת אינדערפרי מצאוהו רועי בקר האבן זיך אים געטראפן די רועי בקר אמרו לו רבי האבן זיי געזאגט רבי הרי העיר לפניך, די שטאט איז דאך ממש דא, הכנס, קום אריין. דאס איז געווען די מעשה. נכנס איז ער טאקע אריינגעגאנגען, וישב בבית המדרש, און אריינגעגאנגען אין בית המדרש, ודרש כל היום כולו, און האט זיך געלערנט און געדרשנט דארטן א גאנצן טאג אין בית המדרש. און ממילא זאגט רב טרפון, איז דאך א ראיה צו מיך, אזוי ווי איך זאג, זעסט דאך אזוי ער איז אריינגעגאנגען, רב טרפון איז אריינגעגאנגען, כאטשיג וואס בעצם ערב שבת איז געווען לא מתכוון, נאך אלץ איז ער אריינגעגאנגען. זאגט די גמרא, משם ראיה, האבן זיי אים געזאגט פון דארטן איז עפעס א ראיה פארוואס שמא בליבו היתה, צוויי options, אדער אפשר איז שמא בליבו היתה, עס הייסט ער האט שוין געוואוסט אז ס'איז דא א שטאט דארטן, און מילא האט מכוון געווען אז ער גייט אריין גיין דארטן, או בית המדרש מובלע בתוך תחומו היה, אדער אפשר איז געווען דער בית המדרש איז געווען מובלע אינווייניג אין זיין תחום שבת און ממילא איז ער אריין געגאנגען דארטן אין בית מדרש, הייסט זאגט די גמרא אז פון דעם וואס ער איז אריין געגאנגען בית מדרש נישט קיין ראיה טאקע אז ער אז אז איינער וואס איז נישט מכוון געווען קען אריין גיין, לעולם קען זיין בעצם. טאר מען נישט אריינגיין טאמער האסט נישט מכוון געווען. סאו עס קען זיין רב טרפון האט טאקע יא מכוון געווען וועגן דעם איז ער אריינגעגאנגען, אדער קען זיין פשוט די בית מדרש איז נאך געווען א חלק פון זיין תחום שבת, און ממילא האט ער טאקע געמעגט אריינגיין, אבער א מענטש וואס איז נישט מתכוון אוודאי טאר נישט אריינגיין און ווערט נישט נאכגעשלעפט נאכן שטאט.